Anthony ní réite chun stócach a chlúasa. Leabharú leis. Lú anam mar híl sé. Ach cén chuimhneach is go dál cén tanam a bhí air. Dríocht na háite agus na huaire bhí baint na meabhracht é. Chuir sé clúas ar fin. Ní raibh le cloisinte aige ach an dál agus caint aisteach dó haiche ar siúlaige. Leis féin bhí sé caint an stócach. Nó leis an deol, nó an teise bhíocha ceoltóireacht chomh. Bhí sé ag brath ar éalú ón áit mhailithe, ach dúirt sé an leabhar gur leabharú leis arís. Anthony, dhéit sé, níor leabhar. Níarna sé ach ó chul an nún go dtí an áit ar an fear dál na hí agus an paoin bróinéir agus lámh leagat ar dhólainnéir le fuairintéir. Cé sin ar san dál agus é scanraithe in áiríre. Cé sin a deireadh. Boras d'aithinte gur cheap sé go raibh sé leis féidir feadh nachas. Cé thosa? Bhí sé Anthony beag ó gríofa. Nuair ghlaochtúram ar ball beag. Má bhí ceappa ag an dál a dosach gur spirit nó teise íche nó clúrchán éigin a bhí ag ann. Thig sé gan mhail nár bear ach stócach óg. Agus céir tú gán thó ar seis. An ceol. Agus cén chuir éidir leat theachta isteach. Duine sé Anthony beag sin dó. Bhí grím ag an dál ar abla go nimóch sé. Neacha ceachtarach a chéile an sin sa dorachad is aisteach sa teach mór. Níor chóla siad ach an mlótha féin. Ra tú bhádún seo gur leabhar tú. Híle go raibh imní ar an dál. Bhí ó thosa an ceol. An ceol dríochta sin ví san seo chuile íche. Chuir an dál isteachar. Bhfuil sa ceol agan seo. Bhfuil ceol agad féin. Tá, beag an. Dúrú leis páirtha haint. Bhí Anthony beag in cheol túr ó dhóchas. Is beag ceol dá gúla sé riamh nach bheadach sé airis dhéana air. Chroch sé sús páirt éireach, ceol mairich a bhog craoin dail. Chas sé ar an bort go dánig boigi agus bine an. Ar nós an cheol a bhí gá ghóil tamil beag roimh sin. Má bhí súile gan beocht gan léargas ag fearrtí óir. Bhí clúasa aige ar rinne obair clúas agus súil thó. An ceol dar dhó sé féin agus a bhí rá chleachta ag an stócach coifiach seo. Chuir sé goimhne don dál achtar na híl féin sular bhúil an dorchad is é. Ghailne sé an chuimhní chomór sin éiris go méigean dó coscacha leis geoltóir óg. Bhí sé mos an líche nuair a scar an bheirt cheoltóirí le chéile. Bhí is go bhfear dál gur ábhar mac ceoltóir a bhí san ógánach. Ach bhí iontas air go dtí sé cuireadh ó teachtar eis íche eile. A cheoltóir ghail, céir do chur do cheann a leithéid a dhéanamh agus cuireadh ort do stócach óg nach bhacha tú riamh heama. Nach iontach leat féin é cheoltóir, fear mar thú nach raibh duine de theach agat le 5 bliana diac. Agus ó híl an stócach céanna gur luigh tú a ainm go raibh cineál aithne dríochta agad air. Nach raibh ceart agad inseach dó na chabhlaí a bhí an scéal.
in Yechile, Jaire Drew Hart is it Mertz. It's a Poldo, Verexi Boys, agus Antony Biogo Grief, no, Antony Biogo Hjolber. Is Corrichen nach mir Antony Biogo Hjolber Kurta, agus is an of Natuur sé Port nu Wailesh. Dan mag sé gan techt, vich oiknes voel. Sé míhás da campach. Verach sé bhailín agus bhánach gréada ceolas. Sé bhair sé. Cím bhaibh ggóil ceol gan locht éiste aige. Bhuaich sé cheanchrossach. Derach sé leis go meach scar leis. Nach rá sé duine a gnóch mar bachóis. Nach ráánach scafre leis ceol gan bhaith. Bhuailach sé amach faoin spéireann sin. Cheolach sé leis féin ar an mán lena bhaide teoir agus clúsar. Fuaimlí beag a éisteach na híche ba bhdeachta leis an dál. Ní bhíoch fuaimdíobh nach mbeadh ag cías a dánig sé agus céidir rinne é. Tá licach bó géimeiste bheadh ag cén tachar bhair ósí. Dáneoch sé chuile chrán sa gail ar a geol a chníoch an ghaí ina chríomhacha. Agus bhíoch lesan am aige ar gach ceoltíobh. Ceol na giúse, bhíoch ag siar chuoine na marmh. Ceol na foinseoige, bhíoch chomhaíreach le banríon na sí ihe bheltaine. Ceol na grándarach, bhíoch go muircha agus go solúnd. Ba bhín le clúis an dail iad an liug. Haoch sé go dtí easach a bhí an ard an teach mór, agus sé cuid mhaid naoiche géisteach lena glóir. Amach báisteach an do bawlaí de bear leis sé. An sin bhíoch rabhairt mór uisce a dul a fánaí an, agus dánach an dála géisteach leis an tormán agus íomhnas ar. Sminnig go fuairint na beag an cheol an sin a cosneasí. A bheriad bainteide aige, a cheann mór mongach dó an áirde, an dhealach ag saoilsiú nús ar, clúsar a géisteach le ceoltaí ihe na cruinne. Haoch an bhirt chard a bhaidir i chéile an sin, agus bhíoch ceolta le closa teach mór go fáinne an léige minic. Bhí cáil an cheol a mothraint na bheag. Is minic go thugtaí cuireadh gáil ar an manis seo nuair a géalaí sin, agus haoch. Níor bhearr leis rud ar bith ná chlisteach dáis baint. Bhí sé tucaí sús chomh nach raibh fearr ceol sa taobh sin tíre ach é féin. Tháinig sé uile go léiriad. Ach cá bhuair sin ceol aisteach iontach a bhíoch á gháil aige. Ní raibh ceappa ag éine gur sa teach mór a thug sé. Bhí droch cháil ar an áit, go mór snaoiche, agus miachchas iad a lán nuair teacht as a riamh. Ba dteach féin nach beag an áilte bheadh roimhe ag a dál crosta doracha. Sin é ceapú. Bhí friú dá bháthair cárólam sé an ceol. Ceol bríochta mar a tugadh. Ach bhí sé chomh dál le cách. Ní raibh uiseach a chuiread cá mbíodh sé déanamh an airneáin. Bhéadaí sin an tiantas. I leabaí chéile thosa daoine ag ceappa nach stóchach síolta a bhí inant na beag a cheol. Nach mbíodh sé gimocht leis de shiúlaoiche thar na bántamh ar nós duine nach raibh ceart. Caitligh nár bhéadaí sé. Caitligh nach raibh sé bea mór ar nós tócaí dá fhís. Agus an dath bhíor.
Ar nó ní achas a riamh málareach a bhí chomh náite leis, chomh báns na ceannachí leis, chomh caoils na gcomhalnaí leis, chomh héatram leis, ní iontach sé bheith ar 5 cloch amachchain agus 4 bliana díobh caite aige. Maidir le na ráthúil, hí daifneacht agus ciall na 7 sua ón éireair dhá nochta iontu. Agus na chaint éisteach a bhíoch ag go minic. Ar nó dá mo ógánach ceart a bhí ann, ní leabhródh sé ar an meánach sin. Dúirt bean le bean eile go raibh is aice comhúr aint na beagán ceoil. Go raibh sé na rún agus nár bhaile aici an scéal a leatha ach os is sé bhí ann, nár miste aici a inseacht go raibh is aice nach ngódh an scéal níos faide. Nár bhaile aici dochar a dhéanamh de aonde beo, nach nearna riamh agus nach nearna chuige, agus bhí an chugur nach acu. Dúirt an bhean eile leis an ngaoth níor go raibh lámhaiste ag aint na beagán cheoil agus ag bháis leis na daoine maithe gur bhaithe a dtólamh sé an ceoil agus marach gur inis an ngaoth níor do bhrá eile é. Cé chuimh is aice sin go mbeadh aint na beagán ceoil agus a bháthair ag imeacht san naoiche ag marcaíocht ar dhá scúb agus ceoltaí deabhaltaí a bhuasclóch na marbh dhá ngáil acu. Seachnaíodh an clúrchán bídeach sin aint na beagán cheoil. Ní bhíodh sé cuire a chur ar bhainis ná ar gháil, má bhí ceoil íomhán féin aige. Seachnaíodh a bháthair mar an gcéal. Dá bhfeiceach fear iascaireachta ar maidiní, d'fhill sé bhaile. Dá bhfeiceach beannaí tar éis éirí dé, chuireadh sé córa na cruise éirí féin. Is beag duine a raibh sé de ghánaíocht ann cuairt a chur teach. Fanú amach mhaigh mar fanú amach ón teach mór féin san oíche. Ach ní eolaí a bhí an scéal nuair a tháinig sí san áit dosach í féin agus amach. Ní raibh is cé as a dangadidir, nó cé dáirtíomh iad, nó cén cineál daoine iad. Tugadh faoi deara gur bean faoi leithe bhíonte, go raibh nósa faoi leithe aici, nach raibh dúil aici a ghoil ar cuairt anseo ná an siúd ná caint a dhéanamh faoi aon rud a bhain léi féin. Bhí sí óg ina baint a thóg, ach má bhí sí óg féin chaisí éadaí a dealach ní beár dá máthair. Cheann dul món glasúhainneach caite agus buinead den chineál grána a chaití lichiad blianáin is mó bhíodh é sé. Má bhí sí 5 bliana déag agus 20 b'ina méid. Ach bhí sí ag éirí lia, go mór os cían a dhá clúis. Agus má bhí an óige agus an bhair le feiceáil ina dhá súil ghlaise ar uiribh. Is minic ná sin a d'eici an deilgeas agus an dobrún iontu. Is corúir a thucadh meanga gáirí ar a béal. Nuair a thiocadh, dearrá gur mó a déilean meanga sin dá béal ná aon bheanga a tháinig ar bhéal mrá le do chuimhne. Shíle gur raibh fríd an bheangaí tar éis a bheochaint i gcéadáis. Nuair tháinig meanga ar bhéal a riamh go dtáinig ar bhéal na mrá sin. Ní raibh is an bhean tuaithe nó bhean uasal a bhíonn. Bhí airgid aici. Cuid mhaith ceapú. Bhí foghlaim aige. Cá bhfioscaí bhíod. Bhí sé ina thíntas ag a lán, an óige ag rud henda,
gairecht báirte go mbrom an béal a bhí meangach gaireach cainte ó dhúchas ina bhéal daingeal crúí tosnach. Má cheap lucht na seafóide agus an eanolais go raibh dríocht nó deabhlaíocht a baint léi féin agus lena amach. Agus má theachann siad an bhirtear an ábhar sin, bhí daoine ar ann agus cheapad gur bean raibh bhuana ag baint léi. Agus thiúrdaigh sé lán aithne cheart a chuidir. Ach más dríocht a bhí baint léi, nó má bhí rún uafásach aici, ní bhfuair ceachtar den 2 gram cuire chun na tí.